No tšau, oleme tagasi ja kuna suvi on olnud erakordselt tihe ja kiire ja ka 2 viimast võistlust olid 2-nädalaste vahedega, tulid nii järjest, siis toome teieni selles videos mõlemad korraga, ehk siis vaatame tagasi Soome etapile ja ka Riia Drift Mastersile. Aga lähme alustuseks Soome. Soome toimus meil kõigepealt ja Soomes muutus meil raja asukoht, ehk siis nüüd olime Hämeenlinnas Afenisto ringrajal, mis on väga tuntud ringrada Soomes ja väga vanast ajast juba sõideti seal võidu. Meie jaoks oli see esmakordne kogemus Afenisto peal. Küll aga ma tean, et mõned eestlased kunagi on seal sõitnud ja öelnud, et see ei ole üldse võimalik driftida seal, aga sellel ajal veel olid autod nii palju jõuetumad ja teistsugused, et täna meie autodega oli see rada, võin kohe ära öelda, kindlasti üks minu lemmikradasid nüüd tulevikus. Ma võin kohe siia ette ära öelda, et see rada on kindlasti üks minu uusi lemmikuid. Kui varem oli selleks Pikerniki, siis nüüd on see Afenisto seal üsna kõrgel pulgal ja ma väga loodan, et ka edaspidi järgmistel aastatel toimub Soome etapp just seal, mitte seal vanas kohas lõbustuspargi parklas, kus me varem olime kardirajal, et lihtsalt sellepärast, et see hoog on seal rajal hea, see flow, kuidas kõik kurvid ühendad ära enda selle autoga, see on viimase peal, et rajas see esmamulje tundus nagu võib-olla natukene teine, kui vaatasid neid videoid, mis seal varem see Soome meistrikad on seal olnud, sama raja peal, enne võistlust analüüsisime neid. Ei tundunud kõige parem, aga kui vaatasid juba Drift Mastersi autosid seal sõitmas neid esimesi gruppe, siis sai selgeks, et tegemist on ikkagi väga ägeda rajaga. Aga sõidame selle ägeda raja siis koos ka läbi. Nii, kiirendusmaa üsna lühikene, 1, 2, 3, 4 käiku, sisenesime 4. käiguga, kiire flikk ja juba stardijoone taga ootas meid esimene outer zone. Seejärel raja sisekurvi inner zone'i. Inner zone'ist alates siis väga gaasiga korrigeerimist seal olla ei saanud, sest et rada läks mäest ülesse ja selle pidamisega, mis meil täna on autodel, puhtalt ei olegi võimalik seal poole gaasiga sõita, sest et mäest üles on alati suurem pidamine ja seal mingit korrigeerimisvarianti väga ei olnud. Ja seejärel tuligi juba poole mäe pealt outer zone 3. Outer zone 3-st natukene pimedusse, kus siis kurvi taga natukene mäest alla minnes oli inner zone. Seejärel kõva mäest alla langus, kus siis pidi koguma kõvasti hoogu, et minna outer zone'i. Endiselt gaas põhjas, et saada võimalikult palju hoogu seinaäärsesse outer zone'i. Sealt edasi suure nurgaga gaas põhjas läbi ninaklipi, millele järgnes poole vahetus ja teine pidurdusala. Pidurdusala lõppedes algas viimane outer zone, mis oli siis üsna pikk seinaäär, küll aga hinnati seda siis kui clipping ala, mitte siis betooni äärt, vaid siis seda tsooni, mis oli maha joonistatud, mis lõppes tegelikult selle välisjoonega, mis jookseb betooniga paralleelselt. Kuna meie jaoks oli seal rajal siis driftimine esmakordne, ei osanud väga palju arvata nendest rattakiirustest ja mis ülekandega sinna peale minna. Suhtlesime mõnede soomlastega, üritasime saada natuke siseinfot, et olla paremini valmistanud. Päeva lõpuks ainukene, kellelt adekvaatset infot saime, oli Berkijõ ja Berkijõ meeskond ja mehaanikud, et siis jah, põhimõtteliselt suhteliselt sarnaselt siis nendele saime endale esimeses etappi paika, millega peale minna ja jätkasime selle samaga. Trennid tegelikult läksid väga hästi, mingeid üllatusi ei olnud reedel. Ja tuli esimene kvalifikatsioon. Esimene kvalifikatsioon, mis pani sihukesesse olukorda meid, kus me ei ole olnud alates 2024 aasta esimest etapist minu mäletamist mööda. Ehk siis me olime peale esimest kvalifikatsiooni sõitu põhivõistlusest väljas, 34. positsioonil, mida see ei ole nagu kõige parem tunne ausalt öeldes. Sihukest närvide mängu ei tahaks isegi vaenlasele tegelikult soovitada. Üks sõit, lähed teist sõitu sõitma, sul on üks sõit, mis võib tõmmata kripsu peale kogu sinu hooajale ja sinu hooaja eesmärkidele. Okei,
vaatame siis seda imelist esimest sõitu ka. 50 turbo, 1000 horsepower comes off the line and the man that has been known for being one of the fastest on the grid this weekend is being put to the test because everybody seems fast here in Avanisto in Finland as Vasseur now works his way around the circuit, flicks that car to angle, flexes the back end on the wall, a big angle, judges a groan from the other side of the comms box, shallows up the angle across the line. Ei olnudki nii imeline. Küll ei olnud mitte midagi nagu katastroofilist, selles mõttes, et auto sõitis küll kees, aga mina oma pilguga, kui ikkagi ajad taga maksimumi, siis ei olnud kindlasti see sõit, mida me tegime trennis. Minu arust kõige suurem kadu läks tegelikult veel sinna, mis oli see viimane kurv enne finišijoont. Et kui varasemalt oli see, et see finišijoon oli siis outer zone kasti lõpus, mis siis soosis seda, et ei olnud vaja sõita pikalt seda asja läbi ja minna sealt üle selle hüppe, mis seal nüüd oli, siis seal lõpus oli väikene jõnks, mis kaadrist jäi välja. Aga kui sõitsid selle lõpuni, siis viskas ikkagi auto kergeks ja maandusid nagu pahasti. Et ma üritasin seda kogu aeg vältida, aga nüüd livestreami kaadrist jäi see nagu eriti hästi silma see lõpukoht, kus siis see enne finišijoont nagu auto läheb otsemaks, sealt kindlasti angle'ipunkte maha, stiilipunkte maha, mis pani nagu kõige kõvema paugu võib-olla sellele üldisele kvaliskoorile. Aga tõmbame noodi jälle õigeks, ehk siis 92,7 punkti teisest sõidust ja saime ilusti põhivõistlusele sisse. Mitte küll nüüd ülesotsa, kuigi 92,7 punkti on ju väga tugev skoor, siis kvali oli siin väga tugev seekord. Ja selle 92,7-ga me maandusime täpselt keskele, ehk siis 16. positsiooniga, keskele siis tandemi puu suhtes. Ja 17. kohal on meie eestlasest kaasmaalane sõber Craig Merilo, kes on siin wildcardina. Esmakordselt saame üksteise vastu sõita. Mõlemad teatakse kui Eesti agressiivsemaid tandemisõitjaid, nii et loodetavasti homme hommikul trennis midagi ei juhtu ja saame hakata päriselt kohe tegelema sõiduga, mitte remondiga ega närvide mänguga. Morning. Mitte midagi. Läks enne kasust mulle. Nii, aga edasi pühapäev, ehk siis tandemipäev, põhivõistluspäev. Nagu ikka hommikul väikene tandemi warm-up, kus midagi erilist ei juhtunud, auto oli terve, saime käe soojaks sõita ja tuligi juba aeg top 3-8. Cool to see his growth online and here at this track. It certainly is when they throw the gears and slam it to initiation. Look at that from Vasseur. You can't let Vasseur have an inch because he will run away as he shallows up the angle, and it's a poor lead line in outside zone 3 there for Kevin Vasseur as he shallows up once again, flicks the car to angle along the wall. Now tries to drive away for Greg Murillo as he fires it in. Oh, and it's big angle on the wall for Kevin Vasseur and across the line. No vot, top 32 valisime kõrgema kvalifitseerujana siis esimesena liidida, kuna seal rajal rehvi kulumisega millega probleemi polnud ja tahtsin minna värske rehviga peale, et näidata, meil oli auto tegelikult keeratud väga gripiks, ehk siis väga kiireks, mis tegi selle liidi sõitmise väga keeruliseks. Aga ma tahtsin värske rehviga sõita liidi ja just siukse grip-top autoga, et näidata siis Gregile ka, mis kiirused tegelikult Driftmastersis on ja oli talle raskusi järelpüsimisega algusest peale ja vaatasime pooled meie siis jälitamas ja juba kiirendusmaal said aru, kui palju see autode kiiruste vahe nagu tegelikult on, ehk siis sisenedes kohe olime tal üsna järgi. Mis veel oli viimane poole vahetus sinna viimasesse kurvi, seina äärde sinna pikka tsooni. Seal oli tal juba hoog oli nii vali, et läks siis 2 rattaga üle selle valge joone ja siis põrks isegi betooni, et seal oli meil natukene tegemist, et mitte kõva kontakti teha. Õrnalt vist läksime pihta, kui siis väga õrnalt, aga ei mitte midagi hullu.
sealt sõidust saime edasi top 16-sse, kus ootas meid Piotr Vječek. Piotr esimesena liidimas, meie jälitamas. No tegelikult oli üsna okei chase. Liidis mõningad vead Piotri poolt, mis natukene tegid minu elu ka raskeks. Just see mäest alla tulek näiteks, kus Piotril ees oli understeer, kus temal tuli autol wobble sisse understeeris. Minul autol samasugune korrektsioon, mis pani selle positsiooni sinna mäest alla, visates dieselzooni seina äärde, natukene gramm liiga sees, aga suures pildis väga soliidne. Vahetasime pooled ja meie liid väga okei. Piotr pani meile väikse tutsu peale siis inner zone 2 ja enne outer zone 3 pani meile väikse tutsu. Meid see väga ei mõjutanud, aga liidi poolest, kui ma nüüd vaatan tagasi sellele sõidule, tegelikult juba koha peal ma olin üsna veendunud, et seekord on see sõit meie oma ja ootab top 8, aga otsus oli vastupidine. Ehk siis ei tea, ma ei saa aru, kust see asi nagu tuli, sellepärast kui me võtame lead versus lead ja chase versus chase, need punktid, siis tema liidis suurimad vead oli kohe algusest peale esimene inner zone, kus ta oli esirattaga üle, mis on kõva deduction, see on kohe -6. Siis oli see understeer sealt mäe pealt alla tulles, understeer, mis pani nagu ka väga pahasse olukorda tagasõitja ja viimane tsoon, ehk siis see viimane betooni outer zone, ka seal oli siis ühe rattaga üle joone, et kui me paneme need plussid ja miinused nagu kokku, siis minu silmis ei olnud seal mitte kuskilt otsast võtta välja seda otsust, nagu sealt tuli, aga päeva lõpuks mina ei ole seal sarjas otsustaja, mina olen sõitja ja mina sõidan nii hästi, kui ma oskan ja seekord lihtsalt oli jälle otsus vastupidine. Nad küll ütlesid, et seal oli eessõitja aeglustamine selles kohas, kus siis Piotr otsa tuli. Kui aga vaadata tagasi, ma olin kohe, okei, vaatame siis üle, võtsin oma logi lahti, kiirus kasvas seal vahemikus 4 kilomeetrit tunnis autol, kus siis oli see sama vahe, mida nad seal jälgisid. 4 kilomeetrit tunnis auto hoog kasvas ja oli näha ilmselgelt, et tagasõitja tuli lihtsalt nii palju suurema hooga sealt tagant, et kui mind ees ei oleks olnud, oleks ta taaskord olnud seal siis raja pealt väljas. Ehk siis natukene copy-paste sellele, mis oli paar aastat tagasi või siis eelmine aasta oli seal Riias, kus ka toetati minu pihta ja pandi tagasi rajalt välja ja pandi see asi minu süüks. Sellel hetkel olid veel ka need Wolli datad, mis katuse peal olid. See data oli kõigile saadaval, see aasta seda datat enam ei ole. Wolli järgi oli samamoodi hea näha, et hindajad ka kasutasid seda Wollit. Oli hea näha, et seal mingit aeglustamist minu poolt ei olnud. Seekord Wollit ei olnud, vaatasin enda logist, aeglustamist ei olnud ja kokkuvõttes ongi lugu siukene, et pakkisime oma asjad kokku ja selleks korraks oli meil kõik. Olgugi, et jäi endale tunne, et oleks pidanud selle sõidu võitma, ka pärast järgi vaadates tänaseni on see tunne sama. Aga nagu ma ütlesin, siis mina ei ole seal otsustaja, mina olen sõitja, sõidame nii hästi kui saame ja muretsime nende asjade pärast, mille üle me saame muretseda ja mida me saame muuta. Nii, Soome tehtud, aeg meie nii-öelda koduetapiks, ehk siis kõige lähem etapp Driftmastersi kalendris meie kodule Eestile on loomulikult Läti ja Riia. Riiast siis ajakava oli suhteliselt nagu tavaliselt minu arvast, et mingeid suuri muudatusi ei olnud küll, aga üks asi, mis välja tooks, oli see, et neljapäeval siis oli meil see lisatrennipäev. Sõita sai jällegi üsna palju, mis on hea, sest et olenemata sellest, et see Pikerniki on meile kui kodurada, siis tegelikult olen ma seal sõitnud, ma arvan, isegi vähem kui Mondellos, eks ju tänaseks päevaks. Et sai jälle meelde tuletada, mis kiirused seal Pikernikis on. See aasta oli nagu kuidagi teistmoodi pidamise poolest just. Et kas seal oli siis need see uus asfalt, mis sinna pandi, oli nagu niivõrd palju muutunud, et pidamine vaheldus, et kui varasemalt on olnud nagu esimene kurv libedam ja edasi gripim, siis seekord oli kohati niimoodi, et esimene kurv oli hästi gripi ja teine kurv oli siis väiksema pidamisega, et see mängis ja muutus seal päris palju, et sai omajagu kohaneda. Veel, mis oli huvitav asi neljapäeval siis peale trennipäeva, taaskord linnaparaad, mida Lätis ei ole oma 10 aastat olnud või 8 aastat. See oli siis sellel aastal juba 3. kord.
et kui varasemalt Driftmastersis, kui mina olen seal sõitnud nüüd siis mitmeid aastaid, ei ole kordagi linnaparaadile autodega me läinud ega saanud minna, siis sellel aastal oli see juba 3. kord, et inimesed teevad väga head tööd oma korraldusega ja oli näha, et paljudele inimestele see asi ka peale läheb ja meeldib. Reedel trennid, kõik sujus väga hästi, ei olegi tegelikult väga palju midagi muud siia lisada. Trennid edukad, saime katsetada erinevaid setupeid just siis nagu põhipäevaks, tandemipäevaks, et leida see kompromiss siis auto kiiruse ja sõidetavuse vahel, et seekord keskendusime ka sellele, et saaks kvalifikatsioonist selle võimalikult head punktid alla, et siis tandemipuu oleks soosiv. Ja oli ka aeg esimeseks kvalifikatsiooniks. M50 Turbo, 1000 horsepower comes off the line, hammers through the gears. Ise jäin sõiduga väga rahule. Ainukene asi, millega nuriseda on võib-olla ainult sisenemine. Et seal kaamerapilt oli täpselt sellises kohas, et kui tegid selle fliki käiguvahetuse hetkel, siis see auto tegi nagu sellise hop-hop, imeliku nagu nõksu võib-olla, aga autos sees tundus see kõik endale hea, et mulle endale tundus, et see kaamera nurk oli täpselt selline, kus ta nägi nagu gramm võib-olla naljakas välja. Sinna kindlasti läks stiilipunkti 1 või 2 ja esimesse kurvi läks ka joonepunkti. Ehk siis see, mis mulle endale jäi häirima, oligi see sisenemine, et ei visanud ennast kohe siis stardijoonelt esimese kasti algusesse täiesti sügavale, vaid jäi sealt niisugune pool kasti puudu, et siis sisenesidki niimoodi, et joone pealt siis poole kasti pealt kohe sügavale, et sinna kindlasti läks siis mõni joonepunkt ka kaduma, aga üldiselt ega ma rohkem ei oskagi väga palju välja tuua, et väga viisakas ja hea sõit. And you can see it down the back end from just the tyre warming, how it's hanging in the trees in the forest. Yeah, nagu ka livestreami kaadrites siis kuulda oli, mis on päris äge on see, et istu stardijoonel, mul oli seal aega praadina natukene, kuna tuul oli vaibunud ja päikseloojanguga oli seda refi suitsu niivõrd palju raja peal, siis lasti mul seal mõnusalt praadida ja Eesti fännidel kõvasti kaasa elada, et isegi sealt Red Bulli livestreamist on kuulda enne sõitu, kuidas inimesed hüüavad mu nime ja hoiavad seda Eesti lippu väga kõrgel ja minu motivatsiooni loomulikult üleval. Ehk siis läksin virutama korralikku sõitu, seesama sisenemise viga, mis ma rääkisin nüüd esimese kvalli kohta, sai kohe parandatud, sisenemine oli hea. Proovisin teha niisugust asja, et ei lase gaasipedaali maha enne betooni ääres käiguvahetust, ehk siis enne viimase kurvi käiguvahetust, et kogu see esimene kurv ja poole vahetus kõik siis tulla nagu põhjagaasiga läbi, mis oleks nagu eriti efektne ja mille pealt siis ma oleks lootnud, et ei kaota ühtegi stiilipunkti. Küll aga selle asjaga keris masin niivõrd palju hoogu, et tulles sinna pika kurvi tribüüni ette või pika tribüüni ette, siis läksid tagarattad äärekivi peale ja kuna see äärekivi on niivõrd libe, läksid tagarattad sinna peale, ta nagu tõstis, niisugune tõstuki efekt tekkis, et tõstis kahveltõstukiga auto üles ja lükkas lihtsalt siis selles otse külge ees sõidu suunas seda autot edasi, et kandusin sellest natukene liiga sügavale ja sealt kohe kaotasin hoogu ja läks see sõidujoon ka paigast ära, et tuli proovida, sest et esimesest olid niivõrd head punktid all, aga kvalifikatsiooni tulemusega sellegi poolest jäin mina väga rahule. Nii, laupäev, tandemipäev, põhipäev. Juba hommikust peale alustasime heal noodil, ka varakult oli väga palju inimesi ja Eesti fänne toetajaid koha peal, nii et juba hommikust peale oli meil merchipood ka avatud. See aasta tegime niimoodi, et mitte ei hoidnud merchipoodi seal meie telgiga paddockis, vaid oli kogu see merchi ala oli toodud ette, ehk siis selle suure tribüüni juurde, kus siis oli kõikidel inimestel ligipääs, et boksis oli alati see, et inimesed said ainult siis, kellel oli see boksipilet, said kindlatel aegadel tulla, aga nüüd oli siis võimalus kõigil igal hetkel minna, leida endale sobivaid tootjaid või isegi väikseid käsilippe, Eesti lippe, et kellel suurt lippu kaasas ei olnud. Muidugi suuri lippe oli meeletult. Ma ütleks kindlasti rohkem kui kõiki muid, et väga kõva support Eesti fännidelt. Taas kord suur aitäh teile selle eest. Nii, ega midagi. Hommikused warm-upi sessiooni trennid tehtud ja oli ka aeg juba top 32 Kuba Brzegonski vastu. Ja nõnda kiire, et see positiivne noot lõppeski.
kõrgema kvalifitseerujana siis valisin esimesena liidida ja läksin tegema korralikku eessõitu mõnusa hooga peale. Sisenemine oli hea, ilusti esimese outer zone'i esimene osa oli hea ja esimese kurvi siis teises pooles tundus, et läksin tagarättastega selle joone peale, et kui seda nüüd slow motion'is vaadata, siis sisened ära, astud gaasile, et isegi kukud nagu sinna õigesse kohta ja hakkas nagu grammi isegi võib-olla sisse suruma tagasi, aga jäi sinna õigesse kohta ja seejärel läksid tagarattad selle valge joone peale, mis seekord oli siis mitte värvitud nagu tavaliselt, vaid kriidiga, mingi lubja kriidisäguga pandud sinna. Ja tundus mulle, et panid rattad joone peale ja siis see joone pealt kandis kohe nagu välja, et nii kui joone pealt üle tulid, siis ta jällegi surus asfaldi pealt selle tagasi, aga siis oli juba hilja, sellepärast et üks rattas oli juba mulla peal. Ehk siis liidist see sama olukord pani mu nii pahasse kohta, et sealt poole vahetust tehes juba jäi järgmine outer zone ära ja oli ninagramm sees, et kogu see asi peab nagu kokku klikkima, eriti pikerniki peal, et kui sa sealt esimeses kurvis teed mingi väikse apsaka, siis ülejäänud rada pärast connectida on nagu väga-väga keeruline. Ega Kuuba poolt ka, ta isegi jõudis üllatavalt hästi meile järgi, ma arvasin, et ta ei jõua nii hästi meile järgi, kuna tema auto pigem on alati olnud niisugune aeglasem, eriti eessõitis on ta aeglasem, aga taga kuidagi suudab alati kõigil järgi püsida. Et jõudis üllatavalt hästi meile järgi, ma arvasin, et ta nii hästi ei jõua ja esimeses sõidus siis meile kõva miinus selle eest, et esimeses kurvis ratas väljas oli. Tagasõites mul ei olnud seal rohkem mitte midagi muud teha, kui lihtsalt suruda ja loota, et ma võidan Chase'iga nii palju punkte tagasi, et võib-olla on sealt võimalik one more time veel välja mängida. Väga korralik Chase, sisenedes oli, tundus, et Kuuba oli gramm kaua võib-olla piduri peal, kus oli ka väikene kontakt siis kohe muus osas. Ma ütleks, et päris hea Chase, ei olnud tema poolt ka ideaalne liid kindlasti, paar clipping pointi oli temal ka puudu, aga ju siis meie liidi ratta väljapanek oli niivõrd palju suurem deduction, et isegi meie parema Chase'iga ei suutnud me neid punkte nii palju tagasi võita, et siis tuleks välja mingi teine tulem kui see, mis meil praegult oli, et muidugi lootsime, et oleks võimalik oma vead parandada, aga paraku drift selline on, et teed ühe väikse eksimuse valel hetkel ja on kogu üritus läbi, kõik läbi, et ei ole nagu ralli, kus järgmise katsega või ülejäänud katsega võid selle ühe pikaks läinud kurvi tasa teha ajaliselt, siis meie jaoks oli üks eksimus ja seekord kõik läbi. Kahju, et see asi oli just siin Pikernikis. Me lootsime väga, et saab selle Pikerniki needuse murda, sest et alati on seal mingi aga selle Pikernikiga olnud. Aga noh, seekord polnudki mitte mingit muud aga kui see, et panin ise lihtsalt ratta välja. Paraku, millest on väga kahju, sest et nagu ma enne ütlesin, kaasaelajaid oli metsikult ja lootus oli suur, et kõiki õnnelikuks teha. Üritame nüüd kõigest sellest viimase aja sündmustest leida kõik positiivsed noodid üles ja endal uuesti ka motivatsiooni üles leida ja pushida kõvasti juba Saksamaal. Tahan veel kord öelda aitäh teile Eestis fännid, et te meid toetate ja niivõrd palju meie merch ja fännitooteid soetasite, sest et tänu teile on meil võimalik üldse seda sarja kaasa teha ja suured tänud ka meie toetajatele ja loomulikult perekonnale. Kohtume juba Saksamaal ja mina olen valmis endast kõik andma. Tšau!